Hello and welcome back to BKLOG. Guys, 20K kalhin uva dei tan, tu jing tu jan le kilhing ta mai thei hin. Hijeh chun lungset tah in, tu chan geiya video vea ahin subscribe nailou ho, ka channel chu nei subscribe pi uvin ti hi request avel avel a kahin bol kit ahi. Ole, guys, eimi society a dinga, the greatest of all time, lasa them lala, the greatest of all time, mi nga ana kilhen hen lang hile. Seihel pong kate na, Pu Benny Khongsai chu jao thei thei ding ahi. Ahin tuni chu ama la chu react ibol diu ahipon, ama la hittah khat cover song jo chu react ibol diu ahi. Yes. Vangkhojol, covered by Helamboi Baite. Hiche hi ama tribute tah tah ana semin, Vangkhojol la hi mi lasa them tah tah, mi tamtah in cover ana bol in, ahin Helamboi in cover abol banga koiman abol doh poi kati. Ajeh chu, it is very emotional. Chule ama athi ni le ipi ham akivuina ho chu, a video chu jao jia chu, it's very emotional. Vel tamtah cover kha ahitai, guys. Ahin special request khat um in chila hi. Hijeh chun, tuni chu inung vet kit diu ahi. Pu Benny Khongsai tribute tabang dan deuva khu reaction khat jong kana bol ahitan. Hiche jong chu ka channel a um ding ahin. Chilai a chu, hiche la kana bol lai a chu, ipi ham, subscriber tamtah ana kinei lou hin na, view jong alhom alhom mai thei, lungset tah in vet kha nailou um ahile, ka channel a chu ana lut uvin lang hiche video hi ana ve leu chun. Hiche video hi Pu Muanlal Tunglut toh live a athi masang jep a chu, achaina khia kiti tah tah na public a la ana sah chu live a, YouTube a, live jamming ana bol chu Pu Muanlal toh chun. Hiche chu react kana bol ahin. Nei na vetpi uvin lang tuni chu Helamboi Baite in cover ana bol Vangkhojol chu ivet diu ahi. Ole. Hiche la hi eiho la jong helou tamtah um ahin. Abangin Paite la hisau, abangin Simte hisau, abangin Vaiphei ham ahisau na. Guys, it's a Zo song. Apao chu, apao dihtah chu le Zo pao hin ala hi. Kahet khel lou le, ala sempa hi Pu Jamphulen Manlun. Na, Jamphulen Manlun hile kilom in. Ama sem ahin. It's going to be one of his legacy for Pu Benny Khongsai. Ama hi legend khat ahi a, hiche la hi ama la chun hiche la hi, ahi la hin jat dang nam dang in jong ngai ana sa sa hin. Hilai a Mizoram a jong hiche la hi, ahi la hi hin. Chang khat chang meaning hi jongle, ala vang ahe uvin, Pu Benny kiti chu ahe uvin. Hijeh chun tuni chu ama tribute dan deu khat bol kit utin, Helamboi in jong ngaitah ana sa hi hiche la hi, itha vet kit diu ahi, guys. Without further ado, let's begin. Kalunghel ne, a music is Nai Pu Jamphulen Manlun, ama sem hi hiche la hi. Asem them mong mong ala hi, ngaidan hi. Guys, hello. I um kha mai thei uvin tua video hi, hiche video hi atahtah hi chong, hi along hung kipo laiya gari tamtah in ana jui doh chu hi, ahi e hiche hi. Nunlui ngailou a umlou e, neosen khankho ngailou a umlou. Nunlui gel a lunghel lou a umlou. Lunghel in Lungset laiya luan hi a luang e. Sun ni tumin mui khua hing ji, laiya lang e senna pang nui lai, jan kho sot i mai mi ka sim thei lou, tai kho va dong ngin jong ken nang hing gel ing. Vang kho jong ngai ka ngai le na, kei hing a, a hing gal do jing u. Kum kho khen tungin la hing le vang, ang koi ken nang hing pom vang e. Lungsuang bang kip o, ka lunggei nu, gam vang la a ken nang na pul ka do e. It's the best tribute that Helen Boi can give to Pu Benny Khongsai. Kati lou thei lou hi. Lainat tah a sa in nal tah a sa doh. Asa hon dan mang kibang pon tin, Pu Benny Khongsai is Pu Benny Khongsai na, koi ham ama toh manga sa doh ni, hijong le. Helen Boi chun ama hina dol a chu, she gave her best, kati lou thei lou e, hiche la vang hi. Chule guys, ka lungthim a khat um hin. Hiche a sa ang chu, doh ding kati le nopmo kana sa thim chu. Ipi ti dan ham, Helen Boi hi chemotherapy ana lah dan ham chulai tah hi na. Asam hitia ana um pa chu. Ase langa chu vang gel hoi, gel hi uvin lang chemotherapy ti chun hero chu na. Adamlou jeh a lou sangtah kila ho khu na. Hichu khu ala ham. Hinte kati thim chu kei chun. Asa thim bou e chula hi. Version tamtah kahet kha ta chu, but it's not very emotional. Hilai a toh kha lou chu. Ka jou ka sei lou pi, hilai a toh kha lou pi. Hiche la khel khel, Pu Benny Khongsai tribute la tamtah um chu. Ahivang hiche la khel khel, it hits here. It's going to be very emotional. Very smooth. Ka he he ka bol lhung thei ri nam chula hi. Gam vang la a ken nang na pul ka do e. Ma chiang khan khua, khua na hi e, hing a lai o, hun tom nou khat be, kei jong genthei thua in, na pul do hing, hai bang a la, Inge don bang tua ni ding. Bang ko sung Ngai tro na, chulai ta, Helam Boi in variation a pi dan khat hun nal ka sai. Angkoi a ti dan chu neo khat improvise a bol chu anal bou ve, numei o dinga chu kate gam hoi si. I'm very emotional. Numei o dinga chu, numei kai dinga chu nal chu ana ta a bol dan chu khatvei to ngai kit u te ong chulai ta chu. La kichai masangin. Alung chu ka vet le, guys, athi tong kilou lou chu la, amu mai mai a ka gel chu, nahon ipi ti na gel ham, hung nung tho kit inte tia huna. Damlou a, amu mara ka gel a, hung nung tho kit inte ti, tabang a ka gel ji ka la ji chu. Personal incident khat tong ka nei chu, life a, personal ta jong ama to. Ipi ham khat kin a chu, kana kimu to huna. Chomcha ka houlim ka bol chu. Cha chu, Pu Benny khun advice hoi tah khat in eipe chu. Kei ho, chi khang lai a chu, la sem a ahilou le, studio a la khum ding na. Chutabang lunggel chu ana kinei chu, gol hen lai a chu, ahin, ipi pi ham hung a, ni kibol talou ta chu. Eijongle asei khat tu chan ka gel doh. Ka het jing khat chu. Hitia asei chu. Na style chu achom ahin, chule na ginchat sangin tua na la dei, na la na dei pa hi, nang la compose na bol dan ho hi, audience na nei lhom di hi, eiho society a dinga chu ati. Hichun flop jong na flop mai thei in ahin, lunglha da hin ne ti chu. Phat khat le tua na la het ho, nangin na sa nom ho hi, hung hit thotho ding chu phat le chun, min nan geldoh thotho ding. Ein jong tua kisa, apet pera hit tamtah umlou hin. Akhonunga hung hit, kum li kum nga chi nunga hung hit doh bep. Khuchu nung lang pia khumin, album si, video album tho dinga hung thum ji. Kin jong, na tho in, tho in ka tipi ji hi. Ji chun lunglha da hin lang, na sim chu Pathen sim in lang, ana khum teitei. Phat khat le hung hit thotho ding ti pa chu. Keiho chu, keiho khang lai chu neo khat. Rap jong ga jao ding, neo khat. Rock theme hi ding. Ti ho khu ana kidei hi chu. Ama advice pe pa chu. Loupi kei san. Ka lungthim a ka koi koi jing hi tu chan geiya. Pathen in pha sa lou hin ata, la ho ana kikhum lou a, album ho ana kisem lou jong chu. Ahi jongle, ama advice khat chu ka lungthim a tu chan geiya um nalai hi. Ti chu kei personal interaction ahi ama to chun. Ngai mong mong. Helam Boi o hi, it's so sweet. Chule, It's so female, kiti ta ta na. Nu tho chu ama aw hi. Chule, she did complete justice to the song. Ama chun, she did not try to sing like Pu Benny. She tried in her own style. And she nailed it. Sanal kasa mama jing e ken vang. Anjo a kasei ma banga chu. Hiche val a ama dinga tribute bol thei la um ponte kati. Pu Benny tribute bol ding la jouse la chu. Helemboy in hiche la asa khel khel vang, hiche la a cover khel khel vang chu akhel um tapoi kati ken vang. Chule Vangkhojol la hi a la chungchang isei phat le khun, asapa Benny Khongsai le a la ngaidan tamtah isei doh jing. Ahin somewhere, asempa ihei mil jiu chu. Asem them kasa mama jing Pu Jamkholen Manlun. Ama dinga jong chu, adam sunga dinga chu, hiche la um hi, seimo lou hela, lhan song khat phutdoh tabang, song khat kiphutdoh tabang ahitai kati. Vangkhojol la hi na, Pu Jamkholen a dinga jong chu kati. Aloupi dan le, ahoi dan, angai dan le, ahit dan. And most importantly, kasei chu, anjo a, abul a kasei ta chu. Vangkhojol la kiti mong mong hi, eimite la a keu hilou a, apao helou Naga te la jong hi le. Kol ho la jong hi le hin, Mizoram a jong, Mizo ho la jong hi le hiche la hi. Chan gei a chu hit mong mong hiche la hi. Angai, angai. Thinglang mi in deiring beat mong mong hi chu. Country ballad song hi a. Broken heart song ma hi kit chu. Hiche a chu hit lou thei lou hiche la hi. So, my salute to our legend Pu Benny Khongsai, and thank you so much, Helemboy, for the cover. And with that, adios.